uMajida as ifootballer une-pedigree nyanyani, not nje nobani na ba angawina i-Premier League titles, awine ne-UEFA Champions League. Yambona kuseunjani uAbdeslam Ouaddou as coach Orlando Pirates bafethu. uAbdeslam Ouaddou wadlala kwi-Premier League, wadlala nase-France, enebonakala indlela coach ngayo futhi bale ikusoke high level. So noDwight Yorke bafethu angaza ne-value eninzi kangaka. Ngophazamisa before siqhubekeke ndicela i-support, nishaye u-like okanye u-subscribe nenye skip i-ads xa zingena apha ke-screen. As i-content creators iyanceda kakhulu loo nto if aniskiphi i-ads. Inkosi bafethu. Majida, welcome back to the channel. Igama lami ndinguseko bafethu. Kaizer Chiefs isothusile izolo ebusuku nasekuseni namhlanje i-report from one of the biggest news networks emhlabeni, uSky Sports, uthi ba Kaizer Chiefs ine-talks noDwight Yorke over the managerial vacancy Kaizer Chiefs. Apha kule video manje ndifuna uqala ndi-break it down kakuhle la magama awasebenzisileyo uSky Sports. Uninzi lethu, most yethu si-overreactile man, khange sijongisise kahle ba ithini le report, athini la magama uSky Sports awasebenzisileyo. Ndiphinde ndike ndijonge ba yintoni Kaizer Chiefs ingayenza ba omutawong engabenza ba mabayicontact bathethe noDwight Yorke for i-managerial vacancy Kaizer Chiefs. Ndiphinde ndithethe nge-qualifications ne-experience yakhe uDwight Yorke as i-head coach. Xa sekuphela le video bafethu nizaba nayo i-idea right bakanye kanye kwenzeka ntoni apho kanye yintoni engenzeka elandelayo. So uSky Sports bafethu uthe former Manchester United and Aston Villa striker Dwight Yorke has held talks with Kaizer Chiefs over the managerial vacancy. Yabe iphelele apho bafethu i-statement, i-report kaSky Sports iphelele apho bafethu. Oqala yona nto ejambayo apho, which is nathi siyayazi ba apha kuthiwa uDwight Yorke former player iManchester United neAston Villa, qha ayikho enye way adescribe ngayo. So uDwight Yorke even nathi bafethu simazi as the legendary footballer eManchester United. Asikhona siyazi ngecoaching yakhe. Kaizer Chiefs lena ikulemeko ikuyo Kaizer Chiefs siyaziyo, and siyazi ba ikompete neOrlando Pirates neSundowns, and siyazi ba igqibe i-deal noFernando da Cruz osesuka ucoacha apha ke African League eMorocco, one of the top leagues eAfrica, owina i-league neAsfar Rabat, i-big club eMorocco. Ngoku bathethe noDwight Yorke, uDwight Yorke ongena uDwight Yorke ongazange wawina domestic league coaching career yakhe emfutshane. uDwight Yorke zange wacoacha eAfrica. Kaizer Chiefs if ingenza loo nto ingenza i-risk egrot nyanyani and ingenzi sense, but ke ayiphelelanga yonke le way. Okokuqala uDwight Yorke uqualified UEFA Pro license, which is the highest qualification emhlabeni. uDwight Yorke una-coaching experience, wacoacha i-team yase-Australia ke A-League yase-Australia, wacoacha phana zange ayigqibe isizini phana, but wawina icup yakhona, i-domestic cup yakhona, ifana lawo iba uwina i-Carling knockout, but zange ayigqibe isizini bamakawine i-league. And la team ayithime mid-table leyana. Then uDwight Yorke sesuka ucoacha international football i-Trinidad and Tobago, apho suka khona ilizwe lakhe, bayicoach phana ki-World Cup qualification, but zange lenze ixesha. So ikhona i-experience, ikhona i-qualification, but ayikho se-Africa. Zange wahlala ba okay jonga uhlala eAfrica ngomfethu, usebenza apha every day and ucoacha i-football club, and i-football club okay unayo experience i-football club but Australia, and then zange wawina i-league, i-domestic league, wawina nje i-cup. So ezo question marks by Kaizer Chiefs, why inga-employ inga-hirisha uDwight Yorke. Okay, sisuke apho Majida siphinde sibuyele kwi-report kaSky Sports. uSky Sports bafethu uthi ba apha uDwight Yorke eyoba ne-talks neKaizer Chiefs ngendaba ye-managerial vacancy. Loo nto bafethu ayithethi bayikse, ayithanga tu loo nto bayikse uDwight Yorke ufunelwa for uba yi-head coach eKaizer Chiefs. I-managerial vacancy ayithethi umntu oyi-one qha, thetha phana ukho i-head coach. Xa kuthiwa i-managerial vacancy apho kuthethwa i-technical team apho ba head coach ikhona, but ayithi loo nto seyizawuba nguye, kuba khona i-positions assistant coaches. Kula malanga ziba yi-3 assistant coach mos, phinde kube khona i-analyst, phinde kube khona ne-defensive coach, kube khona ne-strikers coach, which is leyo i-popular, and se uDwight Yorke
iyafana naye ba maybe angaba i-strikers coach Kaizer Chiefs okanye be-assistant coach Kaizer Chiefs uFernando da Cruz. Leyo into ingenza isense bafethu, otherwise enye ayenzi sense kamnandi, ayenzi sense kakuhle Majida. So xa sendiyibona ijongile bafethu lewini base uDwight Yorke angaba khona ke-technical team but not for the head coaching position, and uSky Sports kangatsho naye ba hey for the head coaching position uthe managerial vacancy. Kaizer Chiefs reliable sources bafethu esizithembileyo kwizitshilo ngoba Kaizer Chiefs ehlanganise i-deal noFernando da Cruz. So ngoku uthi gqi uDwight Yorke Kaizer Chiefs anoyenza i-risk enjalo okanye yenze idrama enjalo bafethu, but uDwight Yorke bafethu akho useless, not just as a strikers coach but Umchita as i-footballer une-pedigree nyanyani, not nje nobani na ba angawina i-Premier League titles, awine ne-UEFA Champions League. Yambona kuseunjani uAbdeslam Ouaddou as i-coach Orlando Pirates bafethu. uAbdeslam Ouaddou wadlala kwi-Premier League, wadlala nasefrance, enebonakala indlela coach ngayo football le ikusoke high level. So uDwight Yorke bafethu angaza ne-value eninzi kangako but not as a head coach. Mna opinion yami bafethu, and I believe ba isejonga uDwight Yorke pha Kaizer Chiefs angaza as a head coach. Otherwise ulwazi lwakhe bafethu lukhulu nyanyana. It was not disrespect loo nto bafethu, but must be honest nge-concerns bayajonga umuntu ongazange wagqiba ne-6 months ehlala eAfrika kwenye icoacha iclub ese-Afrika bafethu environment akwazi kusoba i-head coach Kaizer Chiefs njalo nje andine-doubts bafethu. I don't think Kaizer Chiefs ingayenza into enjalo bafethu. Nicanga ntoni bafethu? Nina masinqole i-comments bafethu. Dwight Yorke Kaizer Chiefs maybe kwenye i-position i-technical team bafethu but not as a head coach bafethu. Cala nichaze i-comments zenu bafethu. Otherwise Kaizer Chiefs bafethu ndika-understanding besinayo already. Kaizer Chiefs igqibile i-deal ne-head coach, qha asiyazi ba kutheni inga-announce Umchita. Phofu mna xa sendizicingele xa sendiyibona yonke le ba Kaizer Chiefs, the reason why ngam-announce uFernando da Cruz ngoba isahlanganisa i-technical team ni-assistants ezizoba zikaFernando da Cruz bafethu. Ingabe ne-say uba ngobani abazoba zi-assistant coach zakhe. Kaizer Chiefs I'm sure xa sesivile phofu kuthiwa Kaizer Chiefs izaba khona assistant elocal lapha South Africa, which is siyayibona lo iba yi-trend mos Sundowns siyayibona bayikhona ba okay uMiguel Cardoso uze phana namaPortuguese wakhe, but ukhona uSteve Komphela phana as one of the assistants. Abdeslam Ouaddou Orlando Pirates zangaze assistants zakhe, but i-coaches before yena Jose Riveiro waze namaSpanyana wakhe zonke zangathi zase-Spain but wabakhona uMandla Ncikazi. So Kaizer Chiefs yenza isense leyo uba kuthiwa ajonge Kaizer Chiefs ikhona assistant elocal ezaba khona pha iFernando da Cruz technical team, but ke Kaizer Chiefs kafuneke isebenzisane noDa Cruz, but Da Cruz achaze uba ngobani afuna usebenza nabo as assistants zakhe. Maybe ngabantu abafana noDwight Yorke ba i-first assistant izaba ngubani, second assistant izoba ngubani, third assistant izoba ngubani, izoba ngubani i-analyst zakhe, izoba ngubani i-goalkeeper coach yakhe, ngoba Kaizer Chiefs seyihlukene nazo mos i-analyst ne-fitness coach, libele fitness coach ne-fitness coach plus ne-goalkeeper coach ebezikhona last season zaziZenonabi. So sizobona bafethu at this stage. I think bafethu Kaizer Chiefs ayika-announce because isahlanganisa i-technical team eseyiphelele, yabo, not just head coach qha bafethu. Nicanga noma bafethu nginqole i-comments bafethu, cela ngale balo support i-channel bafethu ngo-like okanye ngo-subscribe. Much bafethu.